Reka nsubire kukuramutsa, nshuti mukunzi w'ikiganiro Urugo Ruhire. Ndaguha n'ikaze mu kiganiro cuno munsi, nkakumenyesha ko mu kiganiro Urugo Ruhire wama uburiye Sigisbert. Utuno munsi iki uno munsi ndakugira ibintu bigaragaza yuko ikiganiro catitutse kandi gishobora no gupfa burundu hagati y'abubakanye canke abakundana n'ingaruka. Uti kubera iki ushimye kutubwira ko kiganiro? Nuko muzi yuko ikiganiro ari imwe mu nkingi nyamukuru zituma urukundo rutangura, maze rugatuma abari mu rukundo bafata n'ingingo yo kubakana. Reka rero ndakubwire ibi bintu bigaragaza yuko ikiganiro catitutse kandi gishobora gupfa burundu. Ica mbere, kutamugiha ikiganiro umwanya ukwiriye. Ica kabiri, kuvugira uwundi ibyo atavuze, kenshi biciye mu kwibwira. Ica gatatu, kutaraba umwanya, ikibanza n'ibihe ugiriye ko ikosa umukunzi wawe. Ica kane, kutaraba neza imvugo n'amajambo uriko urakoresha. Ica gatanu, guha umwanya munini uduhamagazo canke telefone, abagenzi, akazi n'imboneshakure kurusha uwo muha ikiganiro. Ica gatandatu, kubika ibyababaje mu mutima aha kubiserura. Abarundi barayamaze ko utara mu nda ugatarura ibiboze. Icindwi, mu gihe co kuyaga umwe agashaka kwigungana ijambo. Icumunani, mu gihe c'ikiyago umwe agahitamwo guhora ha kuvuga. Icicenda, guciramwo uriko aravuga. Icicumi, ari naco ca nyuma, no guhunga canke gukwepa ikibazo n'ikiyago biciye kenshi mu kwigumura canke mu guca mu nzira ngufi, ico bita raccourci mu rurimi rw'igifaransa, nko mu kwishura ngo ntaco, nta kibazo, tubireke, byaheze, bifata uko, nta kundi, n'ibindi byinshi. Ibi rero iyo bimaze kuganza mu rugo canke hagati y'abakundanye, igikurikira nuko ari ugira umutima ukomeretse, maze bigatuma umutima umaze gukomereka haba ukwahukana canke ukuvana burundu. Dancing in the moonlight, everybody's feeling warm and bright. Nico gituma rero muri make twakubwira yuko iyo ikiganiro kimaze kugaragaza ibimenyetso kiba gisa nk'ikitakiriho canke icapfuye. Ingaruka zishoboka rero zikaba ari umubano mubi ushobora gutuma haba ukuvana canke ukwahukana, nk'uko nabibabwiye. Vuba rero tukazorabira hamwe ingene ikiganiro cosubira itoto canke kigasubira kugira akanovera inyuma yo kononekara. Arico mubaza, turondere kuri WhatsApp yacu 76 700 370, canke ku mbuga ngurukanabumenyi nka Facebook, Instagram.